Obadiah, my man. How far? What's up? What's up? How you doing now? Omo, normal, normal. How you dey be now? See your beer, beer. Me and you dey look for position of beer, beer. I know this small dey yarn me. Which kind thing be that? This one wey find me come today. I just say make I visit your matter today, sha. I want to say, get wetin I want tell you. Me, I no lie you. See, this thing don dey my mind. I tell you, I no like you. I no go lie. I no like you for once. Wetin na? Wetin I do you now? Okay, make I tell you. You na my guy now. Me and you don dey since. How many girl dey find me dey come house? We go go class. Everybody you. You go do this one. Everybody you. See, if to say e dey possible sef, if you dey just dey go, na trailer just kill you. Hey! If trailer no just kill you, wheelbarrow go kill you. For guy, for wetin na? Reason am na. You na my guy na. Wetin I do you na? I no do anything na. I no do anything. You, ah ah. Why you go send memo to kill me na? E no good na. E no good. I don tell you. Guy, Obadiah, you na my man. I make me find you come. I don tell you finish o. Guy, e no good abeg. I no like this kind thing. E no good. But check am. Wetin all those girls dey do? Wetin na? No concern me na, na my fault. Well, na because say my guy, you collect am. Na because say you my collect am. Na I cook rice o, me I give you rice na, make you chop. Rice. I cook rice. Wetin dey happen? You dey chop rice. Need Donkey's record comedy, my bae. Guy, my name na JDMC Official. Wetin be your own name? My name Obadiah, Obadiah. Well, everybody know am, Obadiah. Give me chinchin. Follow me on Facebook. Guy, leave chinchin. At Jacobs Eze. Guy, wetin be your own? Follow me from Obadiah Godwin. Who ask you? Even